Амма улууһун ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын отделын уонна психологическай өйөбүлү оҥорор киин көҕүлээһиннэринэн Амма нэһилиэгэр эдэр ийэлэр түмсүүтэ тэрилиннэ. Маҥнайгы көрсүһүүгэ нэһилиэк эдэр ийэлэрэ Амма улууһун уонна нэһилиэгин дьахталларын сэбиэтин бэрэссэдээтэллэрин кытта көрсөн уопут атастастылар, нэһилиэккэ туох үлэ барыан сөбүн туһунан кэпсэттилэр. Мунньах сыалынан саҥа түмсүү бэрэссэдээтэлин чилиэннэрин талыы буолла. Ийэлэр түмсүү салгыы өссө элбэх киһини муһаан, нэһилиэк улуус олоҕор көхтөөх кыттыыны ыларга сыал-сорук туруоруналлар. Саҥа мустубут буоламмыт туохтан хаалырбытын да билбэппит диэххэ сөп. Киһи син бир опыттан билэр буоллаа дии. Бу Вероника Ивановна, бу Инна Петровна үлэлээбиттэрэ син өр буоллаа дии. Ол иһин кинилэр биһиэхэ именно опыттарын үллэстэ, туохтан саҕалыырбытыр ыйдан ыйдан көрөн биэрэллэрэ диэбит курдук. Биһигиннэртэн оттон в основном бүгүҥҥү түмсүүбүт именно кинилэртэн совет талааһын диэн буолар былаадь.